kerina perpulungen si kelengi Tuhan, jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, meriah ukurta erkiteken ijinken Tuhan denga kita guna pulung muji nembah mpermuliaken Tuhan ras seisi jabunta. Guna menaken perpulungen jabu-jabunta, mari sipuji Tuhan rende kita Kitab Ende-endenta nomor 279, Kam Kap Dibatangku. Sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ipuji kami Kam, ipehaga kami Kam, o Dibata si dem alu kuasa. Dibata ulu kegeluhen kami. I bas paksa enda ate kami ngaloken kataNdu sada bagin, i bas bahan perpulungen jabu-jabu kami. Ajari kami i bas ende-enden pujin kami e mengungkapkan iman percaya kami man baNdu. Ajari kemahenNdu guna nuriken kataNdu alu payo, Bapa. Pasu-pasu kerina perpulungenNdu si ngaloken kataNdu e. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto mindo, Tuhan Yesus kami ertoto mindo penampat man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta, ibuat i bas Masmur 92 ayat 1 seh 5. Enda mari siogeken, adina i bas jabunta masing-masing, banci enda siogeken peganci antara bapa ras nande ras anak, banci secara antifonal, dilaki ras diberu, atau secara responsoria, i jenda iogeken kami man banta kerina, bagenda kata Dibata. Masmur 92 ayat 1 seh 5, ende-enden pujin. Ende-enden tupung wari Sabat. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man baNdu, janah rende muji Kam, o Dibata si meganjangna. Meritaken keleng ateNdu erpagi-pagi, dingen pertetapNdu tupung berngi. Janah engkuit gitar si 10 tinali, rikut ras gambus ras kulcapi, sebab perbahanenNdu kap si pegedang ukurku, erkiteken perbahanenNdu aku rende alu meriah. Si barenda sehna. Mejuah-juah man banta kerina. Tema i bas PJJ-nta minggu enda e me kap rende meritaken keleng ate Dibata. Bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan, i bas temanta i bas berngi enda rikutken minggunta, minggu Kantate i bas PJJ, e me kap rende alu mehuli i gereja, enda me jadi perayaanta. Rende e me salah sada cara nuriken isi pusuh. Nah, jadi bernyanyi adalah menggambarkan suasana hati seseorang. E makana adina sangana kita ermeriah ukur, pasti ende-enden si endeken kita adalah lagu ermeriah ukur. Tapi ketika lit si muda-muda tah anak perana patah hati, pasti dia juga bernyanyi adalah lagu patah hati, lagu dalam kesedihan. E makana i bas minggu enda, i bas bahan PJJ-nta Masmur 92 ayat 1 seh 5 katakenna makana enda adalah nyanyian. Iendeken tupung wari Sabat, wari guna muji ras mpermuliaken Tuhan. E maka ikataken pemasmur, "O Tuhan, reh riahna ngataken bujur man baNdu, seh riahna ngataken bujur man baNdu." Jadi enda situasi ntah pe gambaren i ja pemasmur ngatakenca bahwa hidupnya itu adalah hidup yang bersyukur kepada Tuhan. Iangkana makana kerina kegeluhenna e Dibata si natangsa. Ada Allah yang menopang kehidupannya, ada Allah yang memberkati kehidupannya, seh makana nina pemasmur enda e me kap seh riahna ngataken bujur man baNdu. Engkai kapndu makana pemasmur enda ngasup ngataken bujur man Tuhan? Dan dia berkata bahwa seh riahna ada sukacita di dalam ucapan syukur kepada Allah. Pastina, pemasmur enda mengerti bagaimana Allah yang mengasihi dia. Bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan. Uga akapndu kira-kira kualitas ende-enden pujinta kidekah kita banci denga erminggu ku gereja? Uga siakap kualitas kita bernyanyi, apakah nyanyian yang kita nyanyikan itu adalah ungkapan hatinta man Dibata? Megati si idah kami bagenda. Rende kita dahkam i gereja misalna, laguna "Mari Surang Puji Tuhan", tapi bas ngendekenca la bage, labo bagi mari ersurak guna muji Tuhan, tapi "Mari Surang Puji Tuhan". Labo dengan segenap hati kita memuji dan memuliakan Tuhan. Jadi kualitas nyanyian yang kita nyanyikan langa menggambarkan rasa syukur man Dibata. Coba kita belajar untuk menikmati setiap nyanyian yang kita nyanyikan. Bagi ende-enden pujin, i bas pemena ndai ibenaken PJJ-nta, i bas lagu "Kam Kap Dibatangku". Ketika kita mengaku dengan mulut kita bahwa Allah yang kita sembah itu adalah Allah kita, kai nge si kita rasakan? Mari sicubaken alu manjar-anjar ngendeken lagu enda. Kam kap Dibatangku, Kam inganku cicio, tegu-tegu aku, begiken pertotonku. Kai si rasaken? Ketika kam mengatakan dengan iman bahwa Allah kita adalah tempat perlindungan. Ia me inganta cicio. Adi lit kebiarenta, tupung kita mbiar e, kita merasakan bahwa Allah sedang mendekap kita. Idekapna kita janah ikatakenna, "Ola mbiar, anakku." Ketika kita lit bas sakit penakit, Dia mengatakan, "Aku si pepalem kam." Sebab Ia Dibata inganta cicio. Tegu-tegu aku, begiken pertotonku. La kin nge kam tu enda sada ungkapen iman, bagaimana Allah jadi tempat perlindungen si negu-negu kita, dingen Ia Dibata si ndengkehken pertotonta. Ketika kita menikmati lagu itu sebagai ungkapan hati, ungkapan imanta man Tuhan, pasti lagu e bermanfaat guna menguatkan kita, mpegegehi kita. Janah adi bas gereja kita rende bagi kata kami ndai, ketika ratusan jiwa bernyanyi, berkumandang lagu pujian man Tuhan, yang mengaku bahwa Allah itu adalah tempat perlindungan, Kam kap Dibatangku, inganku cicio, la kin nge akapndu adalah suasana yang sangat indah ketika kita bernyanyi di rumah Tuhan bersama-sama. Tapi bas wari enda, kita la i gereja guna muji Tuhan. Tapi i bas jabunta masing-masing, ketika kam Moria, kam Mamre bersama dengan anak-anakndu, bernyanyi bersama, mengangkat pujian man Tuhan dengan ungkapen iman ikatakenndu, "Ernalem man bandu kap pengarapenku, kidekah geluhku, kupuji Kam, Tuhan." Seisi jabundu, kidekah geluhndu hanya memuji Tuhan. Seisi jabundu ernalem man Tuhan. Lewat ende-enden pujin enda, melala manfaatna man banta bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan. Ikataken nande tema makana rende meritaken keleng ate Dibata. Ya, melalui kita rende sigejapken lit keleng ate Tuhan si maler ku tengah-tengah jabundu. Ketika kam memuji permuliaken Tuhan, ada rasa nyaman, lit rasa tenang i bas pusuhta. Lit sada kesaksin sekalak Morianta, bagenda nina. Pernah sanga PJJ isungkun kami. Kam adina tupung lit perbebenndu, kai nge rusur ende-enden si endekenndu ning kami. E maka nina Moria ndai, bas jumah pe aku pendeta, si kuendeken e me kap, ise nge ndia banci si nampatisa, nina. Dia, di dalam lagunya, dia mengungkapkan, penampat e hanya Tuhan. Hanya si mereken pertolongen man bana. Kitab Ende-enden e iendekenna sebagai rasa bagaimana dia menyerahkan hidupnya man Tuhan. Wari enda, rasa kai si lit i bas pusuhta? Perasaan apa yang sedang kita alami? Apakah kita sedang bersukacita? Kita akan menyanyikan nyanyian sukacita kepada Tuhan. Kita bersorak-sorai untuk memuliakan Tuhan. Ketika lit perbebenta, lewat lagu itu kita merasakan betapa baiknya Tuhan dalam hidup kita, dan kita juga akan menaikkan nyanyian pujian man Tuhan. Bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan, adi enggo kari ngadi virus corona, ketika kita banci mulih ku gereja beribadah, kita akan meningkatkan kualitas nyanyian kita man Tuhan. Ketika semua orang bernyanyi dengan segenap hati, dengan segenap jiwa, rasakanlah ada hadirat Allah yang turun pada saat itu. Ketika song leader bernyanyi, pemimpin pujian bernyanyi untuk membantu ngawani perpulungen rende, gelah lagu e la salah si endeken. Semua itu untuk kemuliaan Tuhan. Janah aminna pe i bas jabunta masing-masing, kita bernyanyi bersama keluarga kecil kita. Labo maka erkiteken soranta mejile, maka kita banci dan layak memuji Tuhan. Tapi nyanyian yang kita nyanyikan itu datangnya dari hati dan iman kita man Tuhan. E makana tambah tolena, ketika kita mempersiapkan alat-alat musik, baik keyboard, gitar, ras si deban. Janah e pe banci menjadi pendukung kita untuk bernyanyi untuk memuliakan Tuhan. Jadi biarlah kai si ikataken i bas Masmur 92 ndai makana nina, "Sebab perbahanenNdu kap si pegedang ukurku, erkiteken perbahanenNdu aku rende alu meriah." Bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan, hitung, kira, beligai, uga belinna keleng ate Tuhan si enggo kita rasaken, yang sudah Dia berikan man banta. Seh maka, mulai wari enda kenca kita er-PJJ, Allah boleh melihat hati kita. Allah boleh melihat setiap nyanyian yang kita nyanyikan itu hanya untuk kemuliaan Allah. Dan nyanyian yang kita nyanyikan itulah nyanyian yang berkualitas, labo guro-guro, labo asal iendeken, tidak. Tapi nyanyian itu kita nyanyikan dari lubuk hati yang paling dalam. Dan kita boleh merasakan, kita akan mendapatkan kekuatan yang baru ketika di dalam nyanyian itu kita memuji dan permuliakan Tuhan. Arah ende-endenta e, kita mempermuliakan Dibata, labo terjeng i bas perpulungen jabu-jabu, baik kam tupung i juma, ntah sangana kam erbinaga pe banci nge kam memuji Tuhan, karena pada saat itu juga adalah Allah ada di sana untuk menyertai kam ras aku. Jadi alu bage, arah kai nge si enggo ioge kita i bas Masmur 92, maka ende-enden pujin enda iendeken tupung wari Sabat, tupung bangsa Israel mempermuliakan Tuhan i Bait Allah, makana kita bernyanyi, mempermuliakan Tuhan, meritaken keleng ate Dibata lewat nyanyian pujian yang kita nyanyikan. E maka lanai kalak Kristen, kalak Karo si enggo Kristen si percaya man Tuhan, lanai ia laguna numpah padan. Lanai lagu kelsehen si iendekenna, tapi yang keluar dari mulutnya adalah nyanyian pujian yang mengagungkan Allah, sekalipun masa-masa sulit yang harus kita hadapi, sekalipun sakit penyakit yang kita hadapi, tapi ungkapan iman yang kita nyanyikan itu adalah ungkapan syukur kita kepada Allah, permohonan kita man Dibata, janah e kita nuriken uga liasna Dibata man banta, uga mbelinna keleng atena man banta, seh maka arah ende-enden pujin pe kita banci ersaksi man sekelewetta bahwa kita masih sanggup memuliakan Allah i bas kegeluhenta arah ende-enden pujinta. Amin. Mari ras kita ertoto. Pengasup kami, Tuhan, ngaloken kataNdu enda. Megati kesaksin kegeluhen kami bagi si kurang denga i bas kami meritaken mpermuliaken Kam. Lagu, nyanyian yang kami nyanyikan lenga ncidahken kiniteken kami man Tuhan. Megati denga kami kelsehen, tapi Bapa, kenca kami er-PJJ ras isi jabu kami, kami belajar dan mencoba bagaimana kami mengungkapkan iman percaya kami dan rasa syukur kami, bage pe memberitaken kebaiken-kebaiken Tuhan arah setiap nyanyian pujian yang kami nyanyikan. Ajari kami, Bapa, labo erkiteken sora kami si merdu, tapi erkiteken kami percaya Tuhan, sehingga ungkapan iman kami, kami nyatakan lewat nyanyian pujian kami. I bas gelar Tuhan Yesus, Dibata ulu kegeluhen, kami ertoto man baNdu. Amin. Sipuji Tuhan, rende kita Kitab Ende-endenta 471. Mari sipenangki rasa syukurta man Tuhan lewat ende-enden puji enda. Ermengkah ukurku ras ngataken bujur Tuhan. Mengkah ukurku ras ngataken bujur Tuhan. Kelengi min aku, Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras pulauku, la Kam lit bas aku, erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Mari ibereken kesempaten man banta ertoto, kerna seisi jabunta ras kita ertoto. Pake kami ras seisi jabu kami jadi perkakasNdu, Tuhan, naksiken keleng ateNdu man doni enda. Pake kami ras seisi jabu kami, Bapa, ncidahken keleng ateNdu man doni enda, naksiken kiniulin Tuhan man geluh kami bage pe doni enda. Pasu-pasu kami kerinana dingen sampati kami. Pasu-pasu pe kerinana para medis, bage pe tentera Polri si bertugas untuk njagai keamanan bangsa ras negara kami. Kerina pemerintahan kami mulai dari tingkat tertinggi seh ku tingkat terendah, gelah ngasup ngaturken kiniulin masyarakat Indonesia si rulo enda bagi si ngena akap Tuhan. Pepalem doni enda i bas virus corona nari, gelah kegeluhen kami mulihken normal, Bapa. Sampati kami, aloken pertoton kami, pasu-pasu seisi jabu kami. I bas gelar Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bagenda me video perpulungen jabu-jabunta, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Syalom.